Hello family members, welcome back to my YouTube channel. It's me, Bolon Tungjang. Guys, finally pini abangke ajak dingklui pen chetong longle lapu ne piso ajirpi. Alangtum ha penang aningkan pen jui rappet, kam klem rappet, the rappet, do rappet, cho rappet atum lo sitame ajirpi aphan abang neli endet amat. Ajirpi aphan neli pondet amat, abang anu lo ajirpi. Lasi non abangke puthot jo. Nangjui tha pu nangkehangsi nelitum nangkejui lasi. Non nangle-et lo lasi non ala ilitum angjir lo, ni Sonita. Hala ke. Lahan lo. Ajirpi lapu lo ne pondet lo. Ajirpi aphan ne pondet lo, ne lapu ajirpi nu besi gitu lo. Si non mesen pen nangle thilong lo, si non abang jo. Kecho jonji aphan. Jo, pu hem asor abang watermelon le bang. Nanglang tha pu. Jo. Lang ane. Lang he. Sangita di. Jo. Si non watermelon le bang lo don atum. La chodel lo tangte nang ok an jutun po, phak ok akreng pen. Pini hen up si chutunji pu don atum. Back camera paklang bo de, neli dak hong pirthe paklang bo. Lang me jo, dak khirki me paklang bo de. Jo don atum pu ke hong apirthe lo jo lang de. Hem angsong na jo khirki arlo ta jing jo paklang. Kitchen room mepik jo, mulat pik ma bhe. Pulo don atum de non kecho le lang pulo nang de. Kecho angdeng lo yo. Kecho po pulo. Kecho po yo. Watermelon. Lake ok chepangsam aphan lo phang ok ko hedi. An chodet pen non sang ka cho. Gorom start po ke. Ne dak ke kor po de. Cholo athan pathi ren ti lake. Jo don jo. La, berarti kone. Arong pon ni. Arni surong, halo. Fridge along bisa ada di sana. Nang hala kona program adun helo di kevang. Chulom Christmas nangkedun. Advent Christmas nangkedun. Helo ulo. Yo, don tu. Musi. Ning arong chipining don tu klem aling dam aling do aling dam aling se tadi. Kaita ning arong chipining pirthe ke athe. Pini do penap piplang ke. Thane de. Follow phone a aphan seta melo naman pinon de. Atum kecho patang nang de. Hello guys, finally jo, pini si neli lason Bluetooth ake binai theklong lang jo. Ase clean pik me. India's favorite meat and seafood destination. Step into our hygienic store near 300 vet, madam. India's juiciest chicken. Choose from a variety of cuts. Visit today and get Yeah. Jo neli Christmas alun si kerot mati di. Aram o don atum. Bangalore mate Bangalore le he. Karnataka state along tame North East ahan along jo. Lake mehek lo de don atum jo. Mehek. Oh. Aniyom lo lake. Laso arvo ke. Mehek. Mehek kangmoi pu. Mehek. Ante hitti. Hello everyone, jo lake Bangalore apirthe lo de don atum, jirpo jirpi aje keme bolot bolot atum jo. So finally pini abang ke jo lapu abang ke ne hem asor lo, ne piso lo, pen pu abang ke ne piso ajirpi lo. Latum ke ha penang pen tame jui rapet, kam charli rapet, kam klem rapet atum lo, sitame non abang ke pu ajirpi abang ke ne chepachordet lo. Si non abang ke puthot alangtum ajak dingklui pen hedi. Nangjui tha pu nanghang pu abang ke nesan chorap pen nang pusi nanghang, lasi non abang ajo pini abang ke kopilo dak ke, labang ke phak-ok akreng pen, Phak-ok akreng. Phak-ok akreng pen han-o. Pen labang ke kangmoi han de, lake dali dolo, hipi dolo, lapen mehek. Kangmoi lo, labang ke jo. Nakai hiso, hiso keho pe. Lalo. Hipi keho jo. Si non abang ke cho bo pulo don atum ya. Don atum neli dame kecho bo pulo ya. Jo. Kelang lo don atum pini ke. Ekdom comment pro. Men pro pikor. Oh. Sungtum tema kelang atum ya ho. Oh. Phak-ok akreng pen han-o korli. Jo. Si non abang chonang de don atum, lasi kelang atum an tame hadi follow non, subscribe non, lapen nang share pinon de. Si non chopatang nang de, an cholang don atum. Non abang ke jo an chode, chode pen sang chot lo. Pini ji larcha sa ke-et jun bo pulo. Larcha kejun bo kone je de. Arleng sar japlang bo. Sa ke-et ke handa. Kaselam abang lo. MRP. Kitum bai ni abang e, chodun lok la, jundun lok la. Light the open hai, camera chola clear. Korjang nang de. Korjang nang. Pinso chori lok lo, hok la. Mesen job kedo pinso nangji de anta. Job kedo pinso kali pulote. Government job. Chingki ke. Sini la, job do pinso nangji lapen job do pinso tame adi hor kejun raki kecho pinso pute nangne anta dei. Chingki mesen nangji. Achu, ilo ta pinso di masa dei. Lo na pia.